Today I'd like to aquellos que cumplieron este mes. Hoy me gustaría continuar con un tema que introducí la semana pasada. I spoke about our ancestral enemies, those that humanity partook of. De nuestros enemigos ancestrales en nuestra humanidad. We partook tomó of the tree cuando comimos del árbol. That man is not supposed to eat of. De la cual el hombre no debía. It's the tree that will always ruin us. Es el árbol que siempre nos arruinará. Take us far from God. Que siempre nos llevará lejos de Dios. There is a tree that hay is good. Hay un árbol que es bueno. And there is a tree. Hay un árbol that will forever que por siempre bring sickness to the human race. Traerá también enfermedad. And ruin. A la raza humana. Y la arruinará. And the fruits of that tree, el fruto de ese when árbol, man partakes of it, cuando el hombre lo toma, some of those fruits, algunos de esos frutos, mentioned last week, the lo mencionamos hatred, the violence, la semana pasada, la violencia, el odio, it's not born in mankind, no it's es nacido born en el humano, sino que es in nacido the evil of that tree, en la maldad de ese árbol. That whenever we eat of that tree, y cada vez que comemos de ese árbol, there's divisions. Hay divisiones. It began as a tree of knowledge, comenzó of good and evil. El árbol del conocimiento del bien y el mal. But the tree, as it spread, pero mientras el árbol se extendió, as weeds throughout the earth, como hierba, that tree mala has en begun el mundo. To morph into so many different fruits that are poisonous and ruinous to man. Y arruinar el hombre. Genesis chapter 2 and verse 9. Genesis 2:9. It says, out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to sight and good for food. And the tree also in the middle of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. Todo árbol delicioso a la vista y bueno para comer. And the Lord commanded man, saying, of every tree of the garden you may freely eat. But of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat of it, for in the day that you eat thereof you shall surely die. We had every good gift, every good tree, of every fruit that was good. Más del árbol de la ciencia, del bien y del mal, no comerás, porque el día que de él comieres, ciertamente morirás. Versículo 17. Y el hombre tomó de aquel árbol que Dios dijo, de este no debes comer, porque este traerá muerte. Was the home, porque este árbol, of the serpent. Era la casa de la serpiente. It was the home of evil, era where evil dwelt, el lugar de la maldad, era donde moraba la maldad. Made its abode. Era donde la maldad estaba arraigada. That evil serpent. Esa serpiente. That has multiplied in so many different serpents in the world. En otras tantas serpientes en el mundo. As a Greek mythological creature called the Hydra. Como la criatura mitológica Hydra. Was the second task of 12 that he had to overcome. Que Hércules era una de las que tenía que ganar. And it was so that it couldn't be killed. Y era tanto que él podría ser muerto por ella. And two more would grow out. Porque cuando le cortaba una cabeza, the dos más crecían. He would try to destroy lo más que intentaba evil, destruirla, the more it would grow. Lo más que intentes destruir la maldad, lo más que that crecerá. Serpent, esa serpiente that has grown a million que ha crecido heads,
mil cabezas, a millones de cabezas. In the life and history and government of mankind, el gobierno de la humanidad. And the more you try, y lo más que intentas to destroy it, destruirla, the more it grows, lo más que crece. And the only answer from heaven was another tree. Y la única respuesta de los cielos era the tree of Golgotha, el árbol de Golgotha, the tree, the wood upon which, de donde su madera, a man was humiliated, un hombre, a man was cut down, humillado, a man laid down his life, un hombre daría su vida, entregaría su vida, so that the power of the serpent's el poder para effect de las, on mankind, el efecto de la serpiente sobre la humanidad, could be healed, pueda ser sanada. The tree of life, el árbol de la vida, which is still available to mankind through Jesus Christ, está habilitado para el hombre. That fruit, a través de Jesús, ese fruto. Of the serpent's tree, de la, el árbol de la serpiente, has been planted all over the world, so much so that there is no place without evil, no country without evil, ni un solo no lugar village sin without maldad, evil, ni una ciudad ni, una, ni un pueblo sin maldad. It's like the legend of Johnny Appleseed. La leyenda de Johnny, who supposedly went across America planting apple trees. Fue alrededor de América plantando this is the season árboles for apples de manzanas. I don't know how many of you have gone este es el tiempo LJ para las manzanas. No sé si alguno ha ido a LJ y ha parado a comprar manzanas, hermosas manzanas. But that apple tree has been, ese manzano, its seed has been distributed all su over semilla the earth. Ha sido distribuida por toda la tierra. Of evil trees, hay millones de árboles de maldad. But there is just one, pero hay solo uno. Tree of life, un solo árbol de vida. And it still grows. Y aún John crece. Saw it, Juan lo vio. In his vision from the en su visión, Isle of Patmos. En la isla de Patmos. Because that tree of evil, porque ese árbol de maldad, is propagated by seeds. The seed from one tree, la semilla de un árbol, can be planted and another tree will come forth. Y otro árbol crecerá, more evil than the first, aún más malvado que el primero, until there's an orchard, until the world has been infected, hasta que el mundo es infectado con estos árboles. Some might have had or found a very wonderful apple. Unos han encontrado unas hermosas manzanas y pueden decir, qué hermosa manzana, yo guardaré sus semillas. Y tendré esa manzana de mi favorita manzana, la tendré en mi casa. Pero encontrarás que aún cuando la plantes no tendrás el árbol de la manzana que te gusta. You'll get another tree. Tendrás otro árbol. For the seeds of that tree, porque las semillas de ese árbol, will morph, will change, cambiarán, to be another type of tree. Y será un oh, yes, tipo de árbol. Give apples, sí, darán but it manzanas, will not be the apple you wish. Pero no serán las manzanas que deseaste. There's only one way to get
Hay solo una manera. The apple you wish, and it's not by planting its seeds. Tener la manzana que quieres, y no es plantando sus semillas. Because that tree that you plant with seeds will be contaminated. Esa semilla que plantas será contaminada. By the other trees, the other apple trees. Por los otros manzanos. Which will pollinate it until it also will become distorted. Que la polinizarán hasta que and thus the crop, the orchard of evil, es distorsionada. Planted with seeds, become ever more and more and more distorted. Será aún más y más distorsionado. Not only the knowledge of good and evil. No solamente el saber del bien y del mal, but we see its development throughout history of mankind. Su desarrollo a través de la historia de la humanidad, gone to such depths of yendo evil. A tal profundidad de maldad. How can evil become so evil? ¿Cómo puede la maldad ser tan malvada? There is only one tree of life. Solo hay un árbol de vida. And that tree of life, y ese árbol de vida. There's only one way, and it's not to solo plant hay una a manera. Seed. Y no es plantar su semilla. It's to graft es a branch into it. Ponerle una rama. And that tree of life in Spanish, those are translating the word graft as injerto. Es injertado. Injertar una rama. The grafted branch la rama injertada a clone of that tree. Será un clon will become a part of that tree. Ese árbol será una parte de ese árbol. And only by grafting can you have y solamente the same cuando injertamos as the original es que puedes one, tener the same lo fruit mismo que el original. Jesus said in puedes John tener 15, el mismo fruto todas las veces. Abide Juan 15, in me, verse 4. Dice and Jesús, I in you, as a branch cannot bear fruit of itself except no it abide in the vine, no more can you, fruto. Except you abide in me. I am the vine, you are the branches, and he that stays in me and I in him, pámpano. The same brings forth much fruit. For without permaneced en mí, yo en vosotros. Como el pámpano no puede llevar fruto por sí mismo, si no permanece en la vida, así tampoco vosotros, si no permanecéis en mí. Yo soy la vid, vosotros los pámpanos. El que permanece en mí, yo en él, este lleva mucho fruto. Pero separados de mi lado, podéis hacer. Porque un árbol es más. The tree has an unseen and most important part, which is the root system. Tiene aún otras cosas que no se ven, que that is unseen, son sus raíces, el sistema de raíces que están escondidos. God is the source. Dios. Of the life of that tree. Es la fuente de la de vida de ese árbol. Jesus is that vine, is that trunk. Él es esa vid. The son of Jesse. Ese hijo, hijo de Jesse. That is the one between the branches and the root of life. Que es aquel entre las ramas in Romans y la chapter raíz. 11, en Romanos in verse 17, Paul talks about the church. Pablo habla de la iglesia. Being God's people that have been grafted, siendo el pueblo de Dios, habiendo sido injertados en esa vid, so it can partake of the root and the fatness of the olive tree, para ser participantes de la raíz y de la rica savia del olivo. And so it even says that people that were lost, aún dice, the Jews, aquellos que estaban perdidos, de los judíos. In Romans 11, 23 and 24. En Romanos 11, 23 y 24. It says, how much more if we were grafted into that good olive tree?
How much more shall these, which were the natural branches, be grafted into their own olive tree? Que serán injertados en su propio árbol. It's not a seed, it's a grafting. La única manera no es la semilla, sino el ser injertados. A life within a wound. Es poner through the wounds of Christ, algo en una herida. We were grafted into en la herida de Jesucristo fuimos injertados by those en Él. Wounds we live, and by por esas those heridas vivimos. Part of por esas tree, and we heridas somos parte de ese árbol. Y somos parte of the life that is in de la vida tree, que está en ese árbol. But that comes from the root. Pero que viene de as sus Jesus raíces, says, como dijo Jesús. I am in the Father, and the Father soy is in me. Estoy en el Padre y el Padre está en mí. And you are y tú eres branches. Ustedes son ramas. If you are apart from me, si están apartados de mí, you die. Mueres. Because you have no life in porque no yourself. Tienes vida en ti mismo. We cannot live no podemos vivir away from that wound. Lejos de esa herida. We cannot live apart no podemos from vivir that graft. Separados. De ese injerto. We plant no podemos plantarnos y esperar convertirnos en ese árbol. We might become a tree. Tal you vez can plant a podamos branch. Llegar a ser un árbol. You can plant puedes plantar a branch of una rama of a vineyard and obtain de un viñedo y se transformará en un árbol. Yes, we can be Christians sí, podemos apart from ser Christ. Cristianos strange as it lejos might seem. De Cristo. But aun oh, cuando what suene a strange tan extraño, tree we will pero, become. ¿Qué árbol tan extraño? Nos transformaremos en un árbol muy extraño. Different forms, different diferentes thoughts, formas, diferentes different pensamientos, fruit. Diferentes frutos. No good, according to Jesus. Nada bueno. De acuerdo not a Jesús, no solamente nada bueno, but worthy of being cast into the fire. Pero dignos de ser tirados al many fuego. Trees have tried to grow. Muchos árboles han intentado crecer. Outside of Christ. Crecer fuera de Cristo. But they will never bear pero the fruits nunca of heaven. Llevarán los frutos de los cielos. Because it's the roots porque son las raíces that are in heaven. Que están en el cielo. And the fruits of that tree, los frutos de ese árbol, of the tree of heaven, of the tree del árbol de los cielos, whose roots del árbol are love. De que sus raíces son amor. For God is love. Porque Dios es amor. You all remember todos recuerdan Galatians 5:22, where it says the fruits of that tree, the fruits of the Spirit. Ese árbol. Love. Frutos del Espíritu. Amor. Joy. Gozo. Peace. Paz. Long suffering. Paciencia. Gentleness. Benignidad. Goodness. Bondad. Faith. Fe. Meekness. Mansedumbre. Temperance. Templanza. What tree is this? ¿Qué árbol es este? No human tree can produce this fruit. Ningún árbol humano puede producir este fruto. No wild tree produces this fruit. Ningún árbol salvaje puede producir este fruto. The trees, descendants, descendientes of the seeds, de las semillas, of the tree of knowledge of good and evil, del árbol, with this distorted evil, de la ciencia del bien y del mal, son árboles distorsionados. The most distorted para ver forms of fruit. Las formas más distorsionadas yes, they call it de fruto. Love, sí, le llaman amor. But that tree cannot bring pero ese forth árbol love. No puede traer amor. The evil tree, the tree el árbol of Hydra, de maldad, the tree of the dwelling of the serpent. El árbol en donde habita la serpiente. Produce a fruit to call it love, but it's only puede lust. Producir un fruto. De amor, call it joy. Es solo deseo,
se llama alegría, pero no es gozo. All the fruits, though they might name todos los frutos, such, tal vez le puedan llamar igual. Man will eat of it and soon find out the bitter taste. El hombre comerá de él. Of sin. Y pronto. Though it is pleasant será to the eyes. El sabor amargo que tal vez es placentero para los ojos. Though it is pleasant to the flesh. O placentero para el cuerpo. Though one looks at it says how pretty. Y cuando lo miran dice qué bonito. Partake of it is death. Pero tomar de él es muerte. That tree, ese árbol, produce all kinds of counterfeits. The scourge of mankind in our world today, the scourge of young people, the destroyer of lives, destruyen la vida de los jóvenes, is drugs. Que destruye my father used to say, and have you even heard the scientists say, como decía mi padre, los científicos dicen, there's an illegal entry to a different world. Hay una puerta ilegal para entrar. It's not an entry into God's world, to the cross, no through the blood, through visions de Cristo, of heaven, a través de su sangre, y entrar en lugar de visiones que están los cielos. It's a copy. Es not una only copia. A copy. An no evil solamente copy. Una copia, sino una copia malvada. Those that partake of the drugs suddenly they say, aquellos oh, how beautiful. Que toman droga dicen, ay, qué hermoso. What beautiful colors. Qué hermosos colores. But very soon they realize they're trapped. Pero prontamente se dan cuenta de que esto es falsificado. There's broken down the barrier between the spirit world and this world. They'll soon find out. De este mundo y lo espiritual. Pero pronto se darán cuenta. That the trips they make are not to heaven. Que los viajes que hacen no es a los joy cielos. Is soon. Y el gozo pronto se cambia into addiction, a adicción, a dolor, and their lives spiral, y sus vidas down a rapid hole, dan rapid vuelta hole of destruction. Hacia the opposite el hueco of love, del conejo, opposite of joy, opuesto opposite al amor, of peace, opuesto al gozo, opuesto a paz, opposite of gentleness, of goodness, of faith, opuesto of meekness, of temperance. Only one tree. Solo un árbol. Can produce those fruits. Puede producir esos frutos. Only one root. Solo una raíz. That is rooted in heaven. Que está arraigada en los cielos. Puede producir. Such beauty. Tal belleza. And these branches that are grafted in, estas ramas que están injertadas, strange thing, cosa extraña. In John chapter 15 in verse 2, Jesus continues saying, Juan 15, every branch in me that bears no fruit, diciendo, that doesn't bear any of that fruit, todo pámpano que en mí no lleva fruto, él lo quita. Because that branch is not grafted. Porque ese pámpano no está injertado. That branch is there. Ese pámpano. But it's not receiving. Está ahí, pero no está recibiendo. Of that sap. Está recibiendo. Of that life. De esa vida. It's just there. Solo está ahí. It's dried up. Está totalmente seco. There are lives that at one time, hay vidas que una vez partook, fueron parte of the heavenly treasures, Paul says, de los tesoros celestiales, dijo Pablo, and they have departed from the truth. Pero se han separado de la verdad. There are those that at one time were grafted, estaban injertados, but that graft did not take. Pero ese injerto that life no tomó did not become a part esa of that vida tree.
nos hizo parte de ese árbol. That sap did not flow. Esa salvia no fluyó through that graft, through that wound. Por ese injerto, por esa herida. That branch ese pan no absorbió. Because that's what it does. Porque eso es lo que hace. Like a wick. The sap isn't pushed. The sap is drawn. Porque la savia es atraída, no es empujada. The root doesn't force itself la into raíz the branch. No se presiona, no se presiona hacia It's called capillary absorption. Whereas es una absorción, the thirst, the need, la sed, la necesidad, the dryness, la sequedad, of that branch de ese pámpano, begins to suck, empieza a tomar, begins to draw, empieza from that wound, a atraer de esa herida, and that sap. From the root begins to feel that absorption. Y esa savia empieza a sentir la absorción. That empieza branch a fluir. Is drinking, you ese could pámpano say. Está tomando, that branch is absorbing decir. Life. Ese pámpano está absorbiendo vida. And as it absorbs, y mientras that absorbe life goes esa vida, in. La vida entra. Little bumps that later become sprouts, that later become flowers, that later become fruit. Empiezan a salir pequeños brotes. But he says some branches. Y dice algunos pámpanos. That at one time que una vez received recibieron partook, Paul says, of the heavenly treasures. Dice Pablo de los tesoros celestiales. Now. They're ahora, far gone. Están lejos. And Jesus says, y Jesús dijo, every branch todo that does not drink, does not absorb, does not bring no absorbe, forth fruit, que no trae fruto, he will ungraft it. Él lo quitará. It's not enough to say, quitará oh, el injerto. No es suficiente decir, yo una vez di mi vida al Señor. Yo una vez tuve una experiencia. Puede tu injerto ser quitado. Dice, aquello que se seca y que no trae fruto, lo quitará. Pero otra cosa extraña. The opposite of what? Lo opuesto de lo que el árbol de maldad es. El pámpano que sí trae fruto en el árbol de maldad será alabado y exaltado para que pueda traer aún más fruto. El árbol de la maldad nunca cortará las alas. From the evil branch. Del pámpano de maldad. To produce more and more sino que lo empuja, lo empuja para traer más y más fruto. But what will happen? The fruit will be more abundant and more evil. Los frutos serán aún más abundantes y más malvados. Of the tree of life, Jesus said. Y el árbol de vida, dijo Jesús. Every branch that bears fruit. Cada pámpano que lleva fruto. He will snip it. Lo limpiará. Strange. Extraño. That snipping. That cutting. Lo cortará. That purging. That pruning. Ese podar lo podará. Have you felt that pruning? ¿Lo has sentido? ¿Has sentido ese podar? Oh, I have felt that pruning. Oh, yo he sentido el podar. You say I'm bringing forth fruit. Puedes decir, pero estoy trayendo fruto. ¿Por qué? I've done everything. He hecho todo. I've done good. He hecho bien.
I brought forth fruit. He traído fruto. ¿Y por qué? Is this happening? ¿Por qué está sucediendo esto? You look at other trees. Miras a otros árboles. Other branches. A otros pámpanos. They're not pruned. No están podados, no están cortados, no están limpiados, no están heridos. ¿Qué está mal? ¿Estoy en el lugar equivocado? ¿Estoy en el árbol equivocado? Mira todos los árboles. Mira. Y el árbol dice, trae más fruto. Prospera. Multiply. Multiplica. Yet the tree of life. Pero el árbol de vida. It's not that way. Pero el árbol de vida no es así. Jesus said, Jesús dijo, the branch that brings forth fruit, el pámpano que trae fruto, I will cut it. Lo cortaré. I will wound it. Lo heriré. Because when I do, it will bring forth. Porque lo que yo hago traerá aún mejor fruto. One way of purging. Una manera. A branch that has fruit. De podar una rama que tiene fruto. Is to take away its fruit. Es quitar as it's growing. Su fruto mientras está creciendo. You have a branch. Tienes an apple tree. Una rama. Then you see the flowers and then the fruits all over. Los frutos, lleno de frutos. But too much. Pero es mucho. Hay muchos frutos. So you start plucking the fruit. Así que empiezas a arrancar la fruta. The tree can talk as if, what are you doing? El árbol si puede hablar dice, pensé que querías frutos. ¿Qué es lo que te pasa? ¿Por qué me quitas los frutos? Yes. Déjame que crezca. Sí. But I don't want 1,000 mini apples. Pero no quiero 1,000 manzanas mini, pequeñas. Quiero 2 o 3, pero grandes manzanas. Y si yo dejo de que esa rama intente llevar 100, tendré 100 manzanas tipo pasa de uva. Así que el árbol que trae fruto, él lo poda. He prunes. He cuts away. Lo corta. And it will bring forth. Lo limpia. More y traerá más fruto. The tree of evil. Y el árbol de maldad. Versus the tree of life. Versus el árbol de vida. The tree of evil. El árbol de maldad. Gets its sap and its life in its roots. Toma su sabia de sus raíces. Pero sus raíces están en los cielos. Just like James said that the fire, Santiago, that the tongue ignites the fruit of the tongue. Como así el fuego. It doesn't come from the tongue. Dice, no viene de it doesn't even come from the branch. Ni siquiera viene de la rama. Person. No viene de la persona. He says the fire is ignited and pushed. Que el fuego it comes forth from hell. Y empujado del infierno. Esa es la diferencia. Evil is pushed. La maldad es empujada. Is forced. Es forzada. Into every life that partakes of it. Cada vida que toma de él. You cannot say no. No you cannot escape. No, no you cannot escapar. Get away. Evil will force itself. La maldad se forzará. Upon mankind. Sobre la humanidad. You can't escape from it. No puedes escaparlo. The only escape. El único escape
is a tree of life. Es el árbol de vida. Is being grafted into that wound. Estar injertado en esa herida. That poison of sin. Ese veneno de pecado. And life of heaven. Versus la vida de los cielos. The roots of the tree of life. Las raíces del árbol de vida. Come from a different source. Viene de otra fuente. You've heard me mention this before. ¿Me has escuchado decir esto antes? The trees of righteousness, God's planting, are upside down trees. El plantío de Jehová están. They're rooted in heaven. That's where the roots are. Tienen sus raíces en los cielos. It's an upside down tree. The branches flow forth over the earth, bearing fruit. Sus ramas están dando frutos sobre la tierra. Pero la raíz, el tronco, está todo arriba. Sus raíces están en los cielos. Amor. God is love. Dios es amor. The tree of evil, el árbol de maldad, like I said, is rooted, como dije, beneath está regado, the tree of life, abajo. Still rooted, el árbol de vida in Eden, está still rooted in heaven. Arraigado en Edén, en los Paul, cielos. Writing to the Ephesians, said in Ephesians 3:17. That Christ might dwell in your hearts by faith, that you, being rooted and grounded in love, para que habite Cristo por la fe en vuestros corazones, a fin de que arraigados God, the root, y cimentados Christ, en amor, the vine, us, the grafted branches, nosotros somos los pámpanos injertados. Writing to the Colossians in Colossians 2:7, Paul says, rooted and built up in him and established in the faith as you have been taught, abounding therein with thanksgiving. Our life doesn't come from earth. Our life comes from heaven. The church is not the source of life. La iglesia no es la fuente de vida. The source of life is heaven. Son los cielos. Even the written word, the logos, aún, is not the source of escrita, life. Logo, no es la fuente it's de vida. The word, which es is Christ, la palabra, quien es that Cristo, is in the written word, que está which en la palabra escrita, que es, quien es la fuente de vida. Came from God, for the word is God. Y la palabra es Dios. Even though you might get life, aunque puedas tomar vida de la palabra escrita, es porque es una raíz que está en los cielos. Es la palabra que estaba en los cielos, que estaba con Dios, y que vino a ser carne y retornó a Dios y está sentado en los lugares celestes. De ahí proviene la vida. La vida no está en un life libro. Is not in a church. La vida no está life is not en una iglesia. In a community. La vida no está en una comunidad. Life doesn't come la vida because we are no a viene group. Porque estamos en un grupo de soporte. Life doesn't flow la vida no fluye through the self-help we might get from the scriptures, al, tal vez ayuda que podamos tomar de las escrituras o de doctrinas. Life is not la vida in the music. No está en la música. Life is not in the la vida choruses. No está en los coros. If we receive life, si recibimos it's vida es porque that life has come from esa above. Vida ha venido de arriba. Life doesn't come from church. La vida no viene de la iglesia. Life comes. La vida viene. Through Christ. A través de Cristo. Through his wounds. A través de sus heridas. Through him. A través de él. God. He is y Dios. The life. Él es vida. He is the bread of él life. Él es el pan de vida. He is the life-giving nectar. La vida, the water que da néctar. Of life, the living water. Él es las aguas vivas, vivas. The tree of life. El árbol de vida. It's invisible. El árbol de vida es invisible. You don't see it. No lo puedes ver. You
Puedes ver la iglesia, puedes ver las iglesias, puedes ver a la gente, puedes ver organizaciones, pero no puedes ver al árbol de vida. Allí es donde los hijos de Dios son injertados uno a uno. Están hechos por una máquina, están hechos uno a uno, llamados por su nombre, injertados en una herida, y esa herida dice mío. That is my wound. Esa es mi herida. That is the part I had in Calvary. Esa es la parte que yo tuve en Calvario. That was my sin. Esa era mi pecado. Ese era mi pecado que causó esa herida. Which in turn I was grafted into. Que en esa herida yo fui injertado. And that graft has a name. Y ese injerto tiene un nombre. Born not by the flesh, no, not by the will of flesh, nacido John por said, la carne, but by the will of the Father. No, por la voluntad he del hombre, sino por la voluntad de Dios. To be grafted. Él quiso into que that sus cut. Hijos fuesen injertados. The church is not en esa herida. An entity. La iglesia no es una entidad. The church. La iglesia is a living es organism, un organismo vivo, living in vivo him, en él, in that graft, en ese injerto. The tree of life, el árbol de vida. The tree of life, el árbol de vida, is invisible, es invisible. But the part that we did see, pero la parte que sí vemos, when that vine which was Jesus Christ, esa vid que es Cristo Jesús, that word became flesh, esa palabra vino, it was a ser the carne, opposite of the tree, fue lo opuesto al árbol, of evil, al árbol de maldad. The tree of evil is beautiful. El árbol de maldad es hermoso. It says in Genesis 3, it says the woman saw that the tree, Génesis 3 dice, la mujer vio, was good, que el árbol era bueno, for food, que era bueno para comer. How can you see, ¿cómo puedes ver, that a fruit is good for food, que un fruto es bueno para comer, unless the fruit is pretty, excepto que el fruto sea bonito, unless it just looks like, excepto que, like food, se asemeje a comida. Dice, parecía hermoso y parecía muy rico. Y eso es lo que es maldad. Parece bonito. Es atractivo. El fruto, el árbol mismo de vida, no es atractivo. Pero es vida. And the woman saw not only that the tree was good for food, that it was pleasant, no solamente to the eyes, que vio que era bueno, and que era placentero, to be desired, para los ojos, attractive, era bonito, atractivo, attracts all the lusts of the flesh, era bueno para comer, all the lust of the eyes, all the pride, llama todo of el life, deseo de la carne. The tree of life, el deseo de la vida, is the opposite. It doesn't appeal, el árbol de vida, to pride, lo it appeals to humble yourself. No llama al orgullo, sino a la humildad, it appeals, a humillarse. Like we sang this morning, to surrender. Apela, como cantamos esta mañana, a rendirnos. Tree of evil appeals to pride. El árbol de la rule, maldad llama al not orgullo, surrender. Be the king. Para gobernar y ser el rey. No, no rendirnos. Es hermoso, es atractivo a la carne. 1 John 2:15. John says, don't love the world. Juan, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. The sap, no améis al mundo ni las cosas que están en el mundo. Si alguno ama al mundo, said, el amor del Padre no está en ti.
este amor. If you love with that tree, you love that tree and everything about ese árbol y todo lo que representa ese árbol, esa savia de amor, is not in you. No está en ti. And Jesus said in Mark 4:19, the cares of the world, the deceitfulness of riches and the lusts of other things choke the word and it dies. That's the effect of the tree. Los afanes de este siglo, el engaño de las riquezas y las codicias de otras cosas entran y ahogan la palabra y se hace infructuosa. It chokes truth. It chokes the living word. Ahogan la verdad. Ahogan la palabra viva. You're always in battle. That branch. Está siempre en batalla. Is in deathly battle against. Está. That which seeks to destroy you. Con aquello de que busca matarte. Because you are the hope. Porque tú eres la esperanza de la humanidad. The branches are the extension of heaven. Los pámpanos son la extensión the de los cielos. Are los pámpanos the son la esperanza. Beautiful are hermoso the feet of them son los pies de aquellos that come from up que vienen the top of the mountain de la cima de la montaña llevando con ellos las buenas nuevas. Not the more Christians there is. Christians are not the hope of the world. Los cristianos no son la esperanza del mundo. Grafted branches. Pámpanos injertados son la esperanza del mundo. The Christian doctrine. La doctrina cristiana has never changed the world. Nunca ha cambiado al mundo. It's the life of God. Es la vida de Dios. Through surrendered hearts. A través de corazones. Even one. Corazones entregados. Aunque sea solo uno, pero esto cambiará el mundo. As Jesus. Como Jesús. That came from heaven. Como Jesús que vino de los cielos. And changed the world. Esto cambió el mundo. 11 little twigs grafted into him. 11 pámpanos injertados en él. He said, "So send I you." Él dijo, "Ahora te envío." So send I you. Ahora te envío. And they went forth, and the world was affected. La palabra fue afectada. El mundo fue afectado. Roma fue conquistada. And then Christianity became a doctrine. Y la cristiandad después se hizo una doctrina. Se convirtió en doctrina, no en vida. And save for a branch here, a branch there. Y había un pámpano aquí, the world un pámpano allí. Would have been lost forever to love. Si no hubiera sido por eso, el mundo hubiera sido perdido. There was always a branch. Pero siempre ha habido un pámpano. Sometimes, a veces, many, sometimes, muchos, a veces, less. Menos. But always God had pero siempre Dios ha tenido pámpanos. Grafted up there. Injertados allí arriba. Stretching forth towards this world. Extendiéndose a este mundo. Lives vidas that weren't rooted in this world, que no estaban arraigadas a este mundo, but lives pero vidas that were rooted in heaven, que estaban arraigadas en los cielos, stretched forth extendiendo, extendiéndose a la tierra. And people ate of that fruit, y la gente comió and their lives de ese were changed. Fruto y sus vidas fueron cambiadas. No, that fruit doesn't come from earth. Y ese fruto no viene de la tierra. La tierra no puede producir este fruto. You don't need many branches to no necesitas muchos pámpanos para poder cambiar el mundo. Just need branches that are solo necesitas pámpanos que estén arraigados en los cielos and who surrender y que puedan rendirse to do his will
para hacer su voluntad and are willing to grow y que están dispuestos a crecer ese fruto of love. De amor. Yes, that tree. Sí, ese árbol. Those roots. Esas raíces. Are not seen. No son vistas. Like Paul said to the Corinthians, in 2 Corinthians 4:18, Pablo, he said, "We look not 4, at the 18. Things which are seen, but the things that are not seen." For the things that are seen are temporal, but the things that are not seen, no mirando nosotros las cosas que se ven, sino las que no se ven. Eternal. Pues las cosas que se ven son temporales, said, pero las cosas que no se ven son eternas. Tú no puedes llevar ese fruto, dijo Jesús, sino que permaneces en mí, permanece en mí. As a branch cannot bear fruit in itself except it abide in the vine, no more can you. Except you abide in me, I am the vine. Yo soy la you vine. Are the branches. Tú eres el pámpano. He that stays in me, aquel and que permanece I in en him, mí, y yo en él. The same brings forth much fruit. For ese without lleva me, fruto, you can do porque nothing. Sin mí no puedes hacer nada. Somehow, the doctrine of man. Por algún motivo la doctrina del hombre. Se ha hecho esta idea, lo he escuchado tantas veces. That yes, que sí. We must be born again. Yes, debemos nacer de nuevo. Sí, debemos ser injertados en él. Sí, debemos ir a la cruz. Sí, debemos arrepentirnos de nuestros pecados. Sí, debemos ser lavados de nuestros pecados. Pero una vez que quieres, debes salir de ese árbol. Ya no necesitas más de la savia. No necesitas más de esa sangre. No necesitas más de eso. Ahora puedes crecer y cambiar al mundo. El mismo infierno es ese pensamiento. ¿Qué puede hacer un pámpano si es sacado? Arrancado. El fruto se secará. El fruto perderá la vida. Any fruit it had. Todo fruto que tenía lo perderá y nunca tendrá ya más frutos. Ese pámpano puede ser separado. Ese pámpano debe continuar injertado. Y si por cualquier causa soy separado, hay un milagro in the botanical world. Que no existe en el mundo botánico. And that is if you repent. Y este es que si te arrepientes. If you humble yourself. Si te humillas. If you come back to me. Si vuelves a mí. I will forgive your yo sins. Te perdonaré tus pecados. I will insert you again. Yo te injertaré otra vez donde perteneces. I will lift you up as we sang where you belong. Te levantaré. Como cantamos donde perteneces. No solo y separado, pero en Cristo, injertado, en su herida, por su sangre, hemos venido a ser uno en él. Pluribus unum, even though Franklin got it from a magazine, it means out of many, one. De muchos, uno. One in Christ. Uno en Cristo. One. In him. Uno en él. Oh, how the enemy wished. Oh, como el enemigo desea. And has been able to rip branches. Y ha podido romper pámpanos. O decirle, tú eres importante. Por ti mismo. You are something. Tú eres algo. God gives you. Dios te da. And now you must go forth. Talentos. And multiply. Sus dones y debes ir y multiplicarte. No. No, we are nothing. No somos nada. Without him, nada we are somos nothing. Sin él. Nada somos. The moment we're separated, we begin cuando to dry. Somos separados, empezamos a secarnos. Thank God for his gracias mercy. A Dios por su misericordia. His forgiveness. Por su perdón. That when we have become contaminated cuando venimos a estar contaminados by evil, por la maldad,
we can repent. Podemos arrepentirnos y volver. I don't know if there's any time limit. Si hay un tiempo límite. I don't want to find out. No quiero saberlo tampoco. I want to come back as soon as I realize I'm drying up. Quiero volver en cuanto yo realice que me estoy secando y decir, Señor, lávame, perdóname. Sin ti no soy nada. Let me go in. Déjame entrar. Through that womb to the place. A través de esa herida, a ese lugar donde pertenezco, donde nací, donde vi la vida fluye de los cielos a mi sediento corazón. Tengo sed. Aquel que permanece en mí llevará más fruto, porque sin mí nada podéis hacer. El árbol de maldad siempre tiene fruto, siempre. Siempre hermosos frutos. A veces, los frutos del verdadero árbol de vida se compara con aquellos que están en otro árbol. Y dice, ¿dónde está tu fruto? Yes, there's so much fruit in that sí, hay tantos frutos en ese árbol. It's not fruit that brings life. Pero no es fruto que trae vida. It's fruit that brings es fruto que trae death. Muerte. Death. Trae muerte. That tree, y ese árbol, which is the dwelling place of our ancestral enemies that hate us, do not love us. La habitación de nuestros enemigos ancestrales. No, the serpent did not love Eve. Come, beautiful woman. Que nos odian. I have a beautiful present for you. Que dice, ven, hermosa mujer, tengo un regalo para ti. He hated no. Eve. Él odia. He hated Adam. Él odiaba a Adán. Because it was Adam and his children porque era Adán y sus that hijos were given que les fue dado to take that place in heaven el poder el tomar ese lugar en los cielos so desired and lost. Que la serpiente tanto deseó y perdió. He hates mankind. Él odia a la humanidad. He deceives them with beautiful los engaña fruit, con frutos que parecen buenos pero solo para destruirlos. That fruit. Ese fruto. Paul told us a little bit of that fruit in Galatians 5. Pablo nos dijo en Gálatas 5. Evil uncleanness, idolatry, witchcraft, hatreds, wrath, jealousy, seditions, contentions, murders, drunkenness, reveling, such things the like. That is the fruit of the tree. That's the fruit that you see in the world. Nos habla de estos frutos, la obra de la carne, adulterio, fornicación, inmundicia, lascivia, idolatría, hechicería, enemistades, pleitos, celos, iras, contiendas, disensiones, herejías, envidias, homicidios, borracheras, orgías y cosas semejantes a estas. Cuando veas todas estas cosas, esa es gente que ha comido de ese fruto. Esa es la digestión, el ácido de indigestión que sale por su boca. Violencia. Bitterness. Amarguras. The fruit of the spirit. Los frutos love. Del espíritu. Amor. Love. Amor. Do not hate. No odia. Do not hate even those no that odies. Do evil. Aun aquellos que hacen maldad. For if you do, porque si tú lo haces, you're tempted to take a bite. Estás tentado a tomar. That's fruit. Un trozo de ese mismo fruto. No lo hagas. Don't even judge. Ni siquiera juzgues. Don't even think I am better. Ni siquiera pienses, no. Soy yo mejor. You'll bite that fruit. No, porque comerás ese fruto. No. Lord, have mercy.
Señor, ten misericordia. For they know not. Porque no conocen lo que comen. Lord, have mercy. Señor, ten misericordia. They hate. Odian. They wish to kill. They wish to assassinate. Desean matar. Desean asesinar. Señor, perdónalos. Don't judge. No juzgues. Don't wish them death. Don't wish them evil. No desees que estén muertos. No les desees el mal. Pero la misma atracción te engañará a ti. No seas parte de eso. Just look to Christ. Solo mira a Cristo. Just drink of the living water. Toma de las aguas de vida. The tree of evil is always alive. El árbol de maldad siempre está. The tree of life. Vivo. It doesn't seem so. De vida no lo parece. The tree of evil is like el árbol de maldad, the city of Las Vegas. La ciudad de Las Vegas. The city called the city of lights. Llamada la ciudad de las luces. The city that never sleeps, but there's another name for it, nadie, sin city. Que nadie duerme, pero también tiene otro nombre. It's a city whose lights are la ciudad del pecado. On. Es una ciudad donde siempre sus luces están prendidas. There's no clocks. There's no relojes, calendars. No hay calendario. There's world class entertainment, the best hay of entretenimiento. The world. Los mejores del mundo están allí para que vos disfrutes hasta que lo pierdes todo y luego te escupe para que te vayas y sales vacío sin una moneda y la ciudad que brilla sigue llamando a la humanidad. No hay noche, siempre ese día. The tree of life. El árbol de vida. Isaiah 53 is a scripture that tells us it's not a pretty plant. Isaías 53 nos dice que no es una planta bonita. He has no form, bonita. No comeliness, dice, no beauty that we shall see in him. There's no beauty that we should desire him. Que podemos ver o desear. He is despised, rejected by man. Es rechazado, Isaiah 53, despreciado. 1, 2, and 3. Man of sorrow, acquainted with grief. He was despised and we esteemed him not. No attraction in that tree. No hay atracción en este árbol. Yes, the tree of life. Sí, el árbol de vida. Does not seem alive all the time. No parece vivo todo el tiempo. And that might y esto puede confuse you. Confundirte. The tree of life el árbol de vida seasons, tiene estaciones. And the seasons are ordered by the root. Y las estaciones las ordena la raíz. There are times when the root hay tiempo donde la raíz withdraws its life. Retrae su yes. vida. Sí. Right now. Ahora mismo, in this hemisphere, en esta atmósfera, los árboles, the roots are beginning to withdraw las sus raíces comienzan a retraer su savia. The branches says, y no, I want more fruit. Las ramas dicen, pero yo quiero más fruto. I want to give more fruit. Quiero dar más fruto. And they begin to suck and suck. Y empieza a querer no chupar y chupar y no hay released. Y la savia no es soltada. Because the root says, porque la raíz dice, it's a time es un tiempo to be dormant, my child. It's a time para estar for silence, durmiendo, my child. Para estar silente. For a while you won't hear me. Para invernar. For a while you will think tiempo, I'm not there. No me escucharás, pensarás for que no estoy ahí. Say, my God, my y tú dices, oh mi Dios, why mi Dios. Me? ¿Por qué me has abandonado? No, my child. No, mi hijo. It is a season. Esta es la estación. And on top of that, y por sobre eso, I'm being cut and pruned. Estoy siendo cortado, estoy siendo podado y mis hojas se están cayendo. Mi fruto es tomado. I am dead. No, seguramente estoy muerto ya. I
No, hijo mío. Estás creciendo. Estás creciendo. For the spring will come. Pero vendrá la primavera y la savia crecerá con fuerza y fluirá por tus pámpanos. No estás muerto, ¿sabes por qué lo sé? Porque todavía te puedes doblar. Todavía puedes ser doblado. Muchas veces he visto mis árboles y digo, ¿es esta rama muerta? Y la doblo. Y si se quiebra, está muerta. Pero si todavía se dobla, quiere decir que está verde dentro. Está viva. Y no tiene ni siquiera un brote o una hoja, ni una pequeña flor o fruto. Pero no me preocupo. Yo sé que este árbol es un árbol de estaciones, porque Dios ha ordenado que su árbol sería ordenado por tiempos y estaciones, las dos en la historia del mundo y en la historia de nuestras vidas. Tiempos. Hay un tiempo. Está escrito en Eclesiastés. Hay un tiempo. Un tiempo para reír. Un tiempo para llorar. Hay un tiempo que serás libre. Un tiempo que danzarás. Un tiempo que estarás alegre. That you're alone. Y hay tiempos que pensarás que estás solo. That is the tree of life. Pero ese es el árbol de vida. El árbol de estaciones. The tree of him. El árbol de Él. Who ordains the seasons. Quien ordena las estaciones en la vida de la humanidad. One time you will have nothing. Un tiempo no tendremos nada. En otra estación tendrás tantas hojas verdes y dirás, oh Señor, me bendices tanto. Y mañana caerán y dirás, no tengo ni un centavo. ¿Por qué no puedo tener hojas siempre? No sé. No te puedo decir por qué. Solo te digo que está escrito que para todas las cosas hay un tiempo, una estación. Pero las estaciones no son para siempre. Sí hay un tiempo que podemos pensar, esta situación que estoy, o en esta enfermedad que estoy, o en este tiempo en el que estoy, nunca cambiará. You don't know the root. Tú no conoces la raíz. The root is love. La raíz es amor. His banner over us is love. Su bandera sobre mí es amor. ¿Y por qué hace lo que hace? I'm too small a twig to even try to think. Solo. Or make anything of it. I just know. Un pequeño brote como para saber. Solo sé que si confía y permanezco en él. He'll work it all out. Él. I know that my Redeemer lives. Él podrá hacerlo. I know. Y yo sé que mi Redentor vive. But if today I have nothing, que hoy no tengo nada, tomorrow I'll have everything. Y mañana tendré todo. Nunca estaré contento. Having nothing and having it all, said Paul. No teniendo nada y teniéndolo todo, dijo Pablo. And then having it all given to me. Perdiéndolo todo. Losing it all. Y que se me sea devuelto todo. And then having so much, no teniendo nada, después teniendo tanto, que se me ha sido devuelto. For everything there is a season. Para todo hay una estación. There is a time. Para todo hay un tiempo. So don't fret, little twig. No tengas miedo, pequeño brote. God
is the tree of life. Dios es el árbol de vida. Rooted in heaven. Arraigado en los cielos. Just live. Vive. Accept whatever time he brings. Humble yourself. El tiempo que él trae a tu vida. Don't try to change. Humíllate. No intentes cambiar las cosas. Solo cree que él cambiará las cosas. Te digo. Seen things change so many times, but I haven't changed it. Cosas que han cambiado tantas veces, pero yo no las he cambiado. Y he orado, cámbialo, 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 hasta que ya mi boca estaba seca. Luego cambió y yo dije, ah, es porque yo lo dije tantas veces, por eso cambió. No, no lo creo. Creo que él sabía todo el tiempo, que yo debía solo esperar. Solo debía confiar. Así que dejé de gritar lo que quiero. Empecé a confiar en que él lo arreglará. Y él todo lo arregla. En su tiempo. In his time. He'll make all things beautiful. In his time. Thank you, Father. Gracias, Padre. Hold me close that I might not run from thee. Sosténme cerca. Jesus, keep Jesús, guárdame. Keep me grafted. Guárdame injertado. In that wound you opened for me one herida. Day. Que abriste para mí un día. And let your blood que tu sangre cleanse me daily me limpie diariamente of all contamination, de toda of all contaminación fungus, de todo hongo this world, de este of all mundo sickness, de toda enfermedad. Of all contamination from the apple trees. Contaminación of evil. De los manzanos de maldad. Wash. Lávame. Wash the spots. Lava las manchas. Of the sicknesses that attack. Las enfermedades mankind. Que atacan a la humanidad. Keep my soul. Healthy. Guarda mi alma sana. Wash me. Lávame. From every sin that besets. De cada pecado. From the very air I breathe. Hasta del mismo aire que respiro. Purify me. Purifícame. Límpiame. Let that blood continue. Que esa sangre continuamente sane ese injerto, que lo haga uno fuerte, que lo fortalezca. Que aunque yo quiera, no pueda distanciarme de ti. Sosténme. Agárrame para que no me pueda ir, que no pueda yo ser tentado. By prides or desires of greatness. Por orgullo ni deseos de grandeza. Nor enticed by success. O de suceso o de éxito. Hold me tight. Sosténme fuerte. Sosténme cerca. Never let me go. Nunca me dejes ir. Even if I want to let go. Aunque yo quiera irme. Wash. Lávame. From all the germs, all the viruses lávame that surround gérmenes y virus as my branch que me rodean. Sways close to this earth. Mientras mi pámpano está cerca de let esta me tierra. Be, as you said, Lord, in this déjame world, ser but not a part of it. Estar en este mundo pero no ser parte let de este mundo como tú dijiste. Que mi rama no sea parte de este mundo, que no sea tragada y cegada por este mundo. Let me be close to this earth.
que pueda yo estar cerca de este mundo pero no ser parte de él. Porque no soy parte de un árbol terrenal, ni tampoco deseo ser parte de un árbol terrenal. Aunque otros piensen, sí, este pámpano es de un árbol terrenal, mírenlo, está tan cerca de la tierra. Pero Señor, de ahí no es donde yo vengo, no es de donde soy injertado. Yo estoy en ti y tú en el Padre. Tú eres aquel entre el Padre y yo. Tú eres la vid en la cual yo he sido injertado. Tú eres la vida que da vida. Y en ti guárdame. Never let me go. Nunca me dejes. Tengo sed. I thirst for spring. Tengo sed. But I will not be desperate. Pero no estaré desesperado. I will wait. Esperaré. I will always be thirsting and thirsting siempre and drawing, even estaré though sometimes sediento. The sap will not flow. Y queriendo absorber, aunque muchas veces la savia no fluya, pero sabré que es porque no es el tiempo, como no fue el tiempo en la fiesta para que tú te levantes. La gente estaba sedienta, pero no era el tiempo hasta que vino el último día de la fiesta y era el tiempo. Y tú dijiste a aquellos que están sedientos, Señor, he estado sediento tanto tiempo, pero he tenido que esperar hasta el tiempo. Hasta el tiempo de tomar y crecer. Y que crezcan hojas y flor y que venga el fruto. Señor, deseo tener sed, aunque sea invierno, aunque no sea tiempo. Señor, deseo siempre tener sed. For heavenly waters. Sed de las aguas celestiales. For heavenly virtue. De la virtud celestial. I love you, Lord. Te amo, Señor. Gracias. Thank you for keeping me. Gracias por guardarme. Close to the heart of God. Cerca del corazón de Dios hay un lugar. Yes, there is. Sí, hay un lugar. Of quiet rest. De reposo. From the bustle of the world, the cries of the world, de reposo, the noise silencioso of the world, there is a place of quiet rest. Un lugar rest silencioso para descansar del mundo, de su ruido. A place where sin does not molest. Donde el pecado no molesta. Near to the heart of God. Este lugar es cerca del corazón de Dios. Thank you, Lord. Gracias, Señor. Wash me and keep me until lávame, guárdame hasta your time. Que es tu tiempo. If the winter lay ahead, or the spring lay ahead, lo que traiga el invierno o la primavera, mi vida está en ti, Señor. Mi vida está en ti, está en ti. Not in the world, not in the church. No en el mundo. No en la iglesia. My life is in you. Mi vida está en ti. Keep me, keep us. Guárdame, guárdanos. In this time of such great en darkness, este tiempo, in this time, de tanta oscuridad, en este tiempo, where the fruit of evil shines donde so strong, el fruto de la like maldad brilla tan fuertemente, where it seems that everything como is pilares en el mundo. Us.
un tiempo donde todo alrededor es maldad. Guárdanos. Keep the little twigs. Guarda los pequeños brotes. That are part of our branch. Que son parte. Our children, our grandchildren. Nuestras ramas, nuestros hijos, nuestros nietos. Those that you've made to be a part of us. Aquellos que tú nos has hecho que sean parte de nosotros. Aquellos los que estamos juntos o están junto a nosotros, que puedan encontrar belleza y alegría. Todo en el nombre de Jesús. Te amo, Señor. Not because I love you. No porque te amo. But because love has flowed from the roots amor in my heart. Ha fluido de las raíces a mi corazón. In my heart, y puedo decir en mi corazón, you, hay un amor para ti, Señor. It's not mine. It comes no es mío. From the Father of lights, viene del Padre de luz. From he that is love. De aquel que es amor. Keep us. Guárdanos. From temptation. Guárdanos de tentación. And from the evil one, I pray. Guárdanos del malvado, te pido. Thy kingdom come, thy will que venga tu reino a nosotros. Se echa tu voluntad en la tierra como es hecha en los cielos. Amen. Amén. And amen. Y amén.